una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo,
capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey,
una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo,
una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo,
una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo, un rey, una reina, un capitán, Dios, un estudiante, un amigo, una clase, un compañero de clase, una clase, un libro, una pizarra, una tiza, un cuaderno, un bolígrafo, un papel, un lápiz, una goma de borrar, un estuche, un lápiz de color, un dibujo,